So guys, today I'm gonna freestyle without writing any lyrics or taking little notes. So first let me play the beats. For ukusupport umndeni, I don't mind to be lonely. I will work hard for being succeed in my ambitions. Trying to get the twitching. Nika niyathanda ukudlala ngabantu, nika niyathanda ukudlala ngabantu, nika niyathanda ukudlala ngabantu. Nika niyathanda ukudlala ngabantu, nika niyathanda ukudlala ngabantu, nika niyathanda ukudlala ngabantu. Sure, emveni kokuthi ngidlale ilova ngizwile sekuthiwa bangifuna ngama-AK47. Kodwa nginsizwa nginkunzi nginkalakatha ngizalele ehostela lapho khona amadela kubo. Sure. Indoda yomfethu ngiyamasha ngiyashayisa phezu kweqiniso lakho. Ntombi yami ngihlalise emveni kwesicabha just in case makufika amaphoyisa besivala umnyango. Understand why ngizibiza umfana omncane ukuthi ngingene endlini yomfethu ngithathe intombi yakhe bese ngimshaye ngolalela lalela. Intombi uma isidumu ngiyifaka idumu. Bathi thatha lento uma ungakhoni uku-afford ikabishi laserenk.